n'amahoro mwigisha. Hari haheze igihe kitari gito turiho turabibutsa kugira ngo mutubarize muri regidezo ikibazo cyo bacarahabaye kugira ngo abantu dushobora kumara umwaka wose turindiriye amakontera ariko bikanga. Ubwa mbere mwaratubarije ariko nta nyishu yigeze iboneka. Uyu mwaka ugira ukwire kwera urakwiye mbere n'abawurenza. Ishure ry'abarundi bose ni ishure ribategurira guca bugufi, guhariranira, gusubiza hamwe iterambere hamwe no kuroranirwa. Tubandanye urugendo maze tugaruze umunezero satani yatunyaze. Nkuko tugize iminsi tubivuga, turiko turagerageza guca mu bushikiranganji butandukanye kugira ngo turabe yuko ibiharuro canke amanota leta iheruka kwiha amanota ya 80% ya distinction kugira ngo turabe iyo ayo manota yoba yaravuye. Uno munsi turi mu bushikiranganji bw'ubutare n'agataka n'amasoko ntanganguvu. Ubushikiranganji butwagwa na nyakubahwa Engineer Ibrahim Uwizeye. Reka dutangure dushime ivyo ubushikiranganji bukora, ingene bwitanze bugatora ubutare butandukanye mu bice bitandukanye vy'igihugu. Murazi yuko haheruka gutorwa n'ubutare bwa Murehe hariya mu Kirundo. Iyi ni intambwe idasanzwe ku gihugu c'u Burundi. Eka mbere nta nuworeka gushima ukuntu umuringoti w'amazi nayo bihereranye abanyagihugu badashobora kuronka amazi, ariko ubushikiranganji bwaragerageje burasubiza ibintu mu buryo. Ico naco nyene murumva yuko ari ico gushima bene data. Ariko rero naho biruko ikena ry'amazi riracibonekeza mu bice vyinshi vy'igisagara. Hamwe hoho w'amabombo aza yarumye, abantu babandanya kuvoma amazi atari meza. Ivyo bigatuma bashobora kugwara ingwara ziturutse kw'isuku rike. Si ivyo gusa, ikibazo c'amatara canke icikagurika ry'amatara kiraraje ishinga batari bake. Naho bishika akaboneka usanga habonetse amatara adakwiye. Abakora mu materiye atandukanye nk'abasudira ivyuma n'abakoresha amatara canke n'abakoresha umuyaga nkuba muri mwene izo atelier baridoga cane ko baronswa umuyaga nkuba udakwiye. Ivyo bice bituma ibikorwa vyabo bihagarara. Ibikorwa bimaze guhagarara rero murumva yuko bataba bakironka uburyo bukwiye bwo kubabeshaho. Igikurikira ivyo murumva yuko ari ubukene uzura inzara. Ubu buzima rero abantu basa n'ababumenyereye bariyakiye, ariko siko vyategerezwa kugenda. Ubushikiranganji bwategerezwa kwitunganya neza, hagapfuma hakena ibindi, mugabo umuyaga nkuba ntukene. Ahatari umuyaga nkuba mbega iterambere ryoshoboka? None vy'ukuri ya manota 85 ya distinction ubu bushikiranganji bufisemwe amanota ngahe? Abanyagihugu ubu ngo buza bwarafutse umunwa. Hariho abanyagihugu bagize komande y'amakontere, haraheze umwaka regidezo baguma bayibaza ivuga ngo tugomba tubitunganye gushika n'ubu ntibiratungana. Mwiyumvire umunyagihugu arishe amahera yiwe, kumbure yatse akadeni kuri banke canke yatse umuntu. Dufate ko ari akadeni yatse muri banke, ayo mahera arayatanze, yagomba akora umugambi awukoresheje ya matara, mugabo haciye hahera umwaka wose yaratanze amahera yiwe. Nukuvuga ngo banke iguma imwishuza
inyungu voilà banki iramukuye kwicizere voilà uwo munyagihugu ntariko arakorana ka kazi voilà na ya kontere ntariko arayironka. Mwumva ibi bintu ga yemwe ari biki? None ayo mahera abanyagihugu baba bararishe hagahera umwaka wose aba yicaye ntaba ariko arakora, ntaba ari kuri konte ya Regidezo. Aha muri Regidezo ntibaba bariko barayakoresha ibindi bintu bibaha inyungu zabo. Aya mahera by'ukuri aba ari kuri konte za leta, aba ariko arakora ibikorwa vya leta. Iki rero nico umuntu adatahura. Namahoro n'amahoro mwigisha, hari haheze igihe kitari gito turiko turabibutsa kugira ngo mutubarize muri Regidezo ikibazo coba carahabaye kugira ngo abantu dushobora kumara umwaka wose turindiriye amakontera ariko bikanga. Ubwa mbere mwaratubarije ariko nta nyishu yigeze iboneka. Uyu mwaka ugira ukwire kwera urakwiye, mbere n'abawurenza bararishe bafise n'amafagitire y'amakonteri y'amatara, ariko umwaka urakwiye kwera. Ntituzi ikibazo coba carahabaye. Ukubaza bakubwira ngo mu kwezi kuza ziraboneka, ukubaza ngo mu kwezi kuza ziraboneka. N'ubu Regidezo yarayisohoye itangazo rivuga yuko mu kwezi kwa 12 ngo zizoba zashitse, ariko kuva mu kwa kabiri bose batubwira ngo mu kwa kabiri ziraza, mu kwa gatatu, ngo mu kwa kane ziraboneka, ngo mu kwa gatanu ziraboneka, ngo mu kwa gatandatu ziraboneka, ngo mu kwindwi ziraboneka, ngo mu kumunani ziraboneka, ngo mu kw'icenda ziraboneka. Urabona ko no kw'icumi twakuhejeje, kw'icumi na rimwe gusa nuko tugira tukurangitse. Sinzi rero vraiment ikibazo kihari kabisa, muratubariza mwigisha muzoba mukoze. Iki rero ni ikibazo cumvikana kibajijwe umushikiranganji. Reka tuje mu vy'igitoro. Ivy'igitoro bibazwa ubushikiranganji nyene. Ivy'igitoro ubu twese ntaco twoba tukivuga, twese turabona ingorane ziriho. Turabona ko hari systeme nshasha yaje igitoro pass, no kuvuga ngo uhabwa igitoro ko kiba kingana kose mugabo hakoreshejwe application. Iyo application ntiyari mbi, mugabo abanyagihugu baridoga bavuga yuko iyo systeme canke iyo application yaje gutuma abatanga igitoro bagiha abo bigombeye. Voilà, wowe ukagenda ukakibura mugabo igitoro ubona abandi baza bagitwara. Baho leta ishinga ishirahamwe rijejwe gutunganya ivy'igitoro Sopebu, iryo naryo rigashiraho ubuhinga bushasha bise igitoro pase kugira igitoro gitangwe atamvururu. Abashoferi bo muri komine Rugombo mu ntara c'Ibitoke bamenyesha ko atanyungu vyabazaniye, ahubwo ko n'ivyahuha vyahutse. Uyu mushoferi yaganiriye na RPA amenyesha ko hibonekeza amanyanga atagira izina mw'itangwa ry'igitoro kuko gitangwa hisunzwe igiturire kiba catanzwe kuri sitasiyo. Uko tukibonamo amakenga kandi tukakibonamo yuko harimo ibiturire n'akamwana wa mama birenze urugero n'ibyo bitoro ukuntu banabitanga. Ushobora kuba ufite imodoka ugaca usanga bakwandikiye ilitiro 500, uno ukasanga bamwandikiye ilitiro 100 kandi izo modoka zose zingana, usanga zigenda n'ibirometero bimwe. Wandikuye izo litiro 100 ziheze imodoka caparika, nta kuntu bwasubira gukora kuko ntibasubira kuguha, utegereza kurindira urundi rutonde rwaho uzonywera. Abashoferi bo mu Rugombo bagiriza abatwara igipolisi mw'ikomine ko bafata iya mbere mw'idandazwa ry'igitoro. Umushoferi nawe afashwe atatanze igiturire mu buhinga bwa igitoro pase aca afungwa, imodoka yiwe nayo ikajanwa ku biro vya komisariya aho mu Rugombo. Twebwe ingorane abashoferi tunafise ahubwo mbona ari uruhigi rw'abashoferi gukura kuri dokoro kugenda kuri komiseri, nibo banabidandaza. Twebwe rero bikatuyobera yuko muri zone Rugombo komiseri kominare Rodi niwe akora ibyo bintu. Abashoferi ubona bahagarikwa ngo mbego bapakiriye angahe imodoka kw'ijeni, ukatuja mu gasho n'imodoka yawe ikacifungwa. Nyuma ari uruhigi rw'abashoferi ubu rugezweho. Tubibutse ko uyo mutegetsi mu gipolisi uwo bita Dekoro afadikanije n'utwara igipolisi mw'ikomine azwi ku itazirano rya Roger bamaze gufatwa incuro nyinshi mw'inyuruzwa y'igitoro aho mu Rugombo, ariko gushika ubu bose bakaba bidegemvya. Ingorane sizi gusa rero, iyo application kugira uyikoreshe bisaba yuko uba ufise internet.
musanzwe muzi yuko mu Burundi hariho ingorane zikomeye za internet. Hari igihe n'umuntu aba ari mu gisagara ca Bujumbura, haba mu bice bitandukanye vy'igisagara, za Tenga, za Rubirizi, za Nyabugete, hariya mu Ruziba, eka mbere no mu za Nyakabiga birashika. Aha ni mu bice bitandukanye vy'igisagara, aho usanga umuntu ari ngaho atagira amarezo. Eka namwe nimwiyumvire umuntu atagira amarezo ari mu gisagara ca Bujumbura, nimwiyumvire mu gihugu hagati naho. Aho ugiye kunywa igitoro, internet igacicika, murumva yuko systeme itabigikora, wewe uca wicara. Mu vy'ukuri iyi systeme mu bijanye no kwiteza imbere ntizovyorosha. Bwa mbere abantu ntibaba bagikoresha umwanya, murumva yuko biteba bivuye kuri internet, canke naho abatari bake baragenda kwiyandikisha bikanka, kandi aho wiyandikishije bikanka igitoro ntuheza unyweshe. Iyi systeme rero sinibaza yuko hari n'ikindi gihugu yoba irakoreshwamwo, kuko novuga yuko igihugu c'u Burundi kiri mu bihe bidasanzwe, aho wumva ngo abantu banyweshereza kuri application. Mwumve hari igihe ugira udukuruse, ukagira ama urgence yukwiruka hana hariya, murumva yuko ubwo burenganzira canke ubwo bwisanzure abantu bahora bafise ubu ntabwo bafise. Ikibabaje rero nuko igitoro gikena, mugabo kuri magendu kikaca kiba cinshi. Ndanezerewe no kubona Desire mugira neza, ni rya mbere ndamubonye n'amaso yiwanje, nahora ndamwumva numva station yiwe mugira neza, ndetse aho benshi bari bavuga ngo ni iwanje. Nanezerewe cyane kubona ari umwe mu gwaruka yafashe iya mbere, ntacike intege kubera ibivugwa ngo ni station ngo ya mama mugira neza, ni station yiwaje ngikomoka kuri zimwe bavuga ngo za Prestige, zose ndabona n'abazitwara, ariko ndaneze kubona ndi kumwe na patro mugira neza. Aha turacari muri ca gisata c'igitoro. Uyu mupatoro mugira neza, murabona yuko yari yahawe umubonano n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ati yahora yumva bamuvuga, ntiyari bwamukubite n'ijisho. Birashika ati kandi n'izi station bahora bavuga ngo ni iwiwe, nukuvuga ngo y'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu. Murantunga nuko mvuga imwe, kandi uyu mupatoro afise nyinshi. Gutunga ukiri na muto mbere si bibi, wampaye inka ni vyiza, ariko naho biruko abari muri ico gisata c'igitoro baridoga, mbere bakidogera uyu mupatoro, bati none ubu abari muri ibi vy'igitoro bamwe bararonka igitoro, abandi bakabura, bamwe bagapakira, abandi bari ngaho sitasiyo zikuma, mugabo abantu bamwe bakaguma badandaza igitoro. Muri abo bidogerwa rero uyu mupatoro bivugwa yuko yama yaronse igitoro, we akaguma anywesha abandi atagitoro bafise. Abantu rero bakiyumvira bati none uyu mupatoro wewe yatanze iki? Uyu mupatoro wewe afise privilege izahe? Abantu rero bakaguma biyumvira bati none uyu mupatoro we yatanze iki? Je rero sinzi ico bivako, murantunga. Ariko bandi bakavuga bati uyu muntu amahera akoresha sayi wiwe, naye abategetsi kanaka. Abategetsi ntibagomvye kubavuga, bati uyu ni Fabrice wa kabiri, uramubona ariko arakora ibintu, ariko aradandaza igitoro, mugabo ico gitoro mu vy'ukuri si iki wiwe. Bati murazi yuko abategetsi benshi basigaye bari mu gitoro. Bati turetse n'ivyo biragoye cyane ukuntu uyu mupatoro
yashitse aronka amahera menshi yo kubaka amasitasiyo kandi bitwara igihe kugira ngo umuntu ashobore kubaka sitasiyo. Hajya rero mu Barundi bagona babona, hajya rero mu Barundi hari abazi gupima ibintu. Dufatiye rero ku kuntu igitoro gikenye, hanyuma abategetsi akaba ari bo bagikoreramwo cane, ubu n'abadandaza beruye nta n'uwo bakibiharira. Umutegetsi usanga afise amasitasiyo, usanga afise ibi na biriya, ari umudandaza. Mugabo hariho n'ababigira binyegeje ngo inyamanzira ry'ubumera ikanji cese yonyene abari muri yo babiri muri vyo nibabivemo bare kudandaza. Burya bovamwe ndababwije ukuri, isima niyo subira kubura, naho yobura yofumize mu bwaye kaboneka. Ibitoro nuko nyene haba hari bike mugabo hakaba transparence, kuko ikintu kigora nuguca bakorera mu muco. None ninde yoza kuvugisha umugenerali ariko aragira byogenda gute? Burya bwiza ko byoshoboka. Voilà, abantu rero bo hejuru ibi bintu ntusanga bariko barabikora. None voilà, generale yaguhaye umutahe canke undi mutegetsi wo kwisonga ati kora. Voilà, ukagomba ukabikora mu izina ry'iwawe, mugabo wewe ari ivy'iwiwe. Abantu bazobona wewe mugabo batazi yuko ari vya generale, canke batazi yuko ari vy'umushikiranganji kanaka. Nuko bimeze, nuko babikora. Ingorane rero ikomeye nuko umukuru w'igihugu ari we number 1, ari we muntu wa mbere ari mu mabanga y'igihugu, hanyuma kongera akaba n'umudandaza, kandi akabashigikiye ko abategetsi badandaza bari mu mabanga. Ku mukuru w'igihugu ko narimwe ndamaze kubona ko tabihuriza kwico kintu nawe nuko bose biba kudandaza. Tukibona abadandaza muri leta, tukibona abadandaza b'abasirikare, tukibona abadandaza b'abapolisi, menya yuko ikintu bitaramvirone des favorable des affaires dashoboka. Abantu bari muri leta nibareke kudandaza bave mu rudandaza. None ndababaza, none umuntu nyarukoti aza kudandariza hamwe n'umugenerale n'umushikiranganje n'umuki bigenze gute? Ntibikunda. Ibiza ngo bikunde. Mumbabarire sinagiye mu vy'ubudandaji cyane, ariko ndavuga ivy'igitoro, kandi ivy'igitoro navyo bifatanye n'ivy'ubudandaji. Voilà, ibi vy'igitoro rero n'abategetsi babirimo. Ibitoro murabizi yuko babikoreye societe yitwa Prestige, ariko muri leta ntawe ukura ko n'ururimi. Muratubariza abo bantu bafise ububasha ubuhe, bafise iki, bafise bavukanye imbuto. Ni sitasiyo ngo ya mama mugira neza, ni sitasiyo iwaje ngikomoka kuri zimwe bavuga ngo za Prestige, zose ndabona n'abazitwara, ariko ndaneze kubona ndi kumwe na patro mugira neza. Ngeze gaha wampaye inka. Hajya Abarundi n'abambere ku mwanguho, basha Abarundi baranguhaga yemwe, mugabo kumva bavuze ikintu uwundi akagisubiramwo, aho bazoba bariko baranguha, mugabo ntibabesha. Ukuri kuba kuri ngaho nyene. Rero Abarundi barashobora kuba barangushe yuko izi sitasiyo ari zamugira neza, ariko none barabesha. Tubandanye, murumva yuko mu gitoro hari ingorane zikomeye. Igitoro cafashwe n'abantu bakomakomeye, bamwe bahora babikora rero bagaca baraba imboyongo, bakabona amakamyo aguma pakira asubira pakira. Voilà, zaba agenda kwa ba patro mugira neza hariya. Ariko kandi iyi migani zise turayirengagiza. Baci umugani ngo uhagarikiye n'ingwe aravoma. Turacari muri ubushikiranganji bw'ubutare n'amasoko ntanganguvu. Itariki 22 21 murantunga ku kibuga c'indege, ivyabaye hacitse umuyaga nkuba. Murumva yuko hari kuba skandale, hari kuba ibintu bibi cyane. Iyo vyatumwe niki? Vyatumwe n'icika ry'umuyaga nkuba wa Ry'abarundi. Mwumve rero tugeze aho hantu,
umushikiranganji ibi bintu yobisigura gute? Aha tuvuze umushikiranganji ntibiba bikenewe yuko tuvuga ngo utwara Ry'abarundi. Oya, iki kibazo kiramurengeye, tukibaza umushikiranganji. Bo ivy'ubutare sinokwirirwa ndabitebako, navyo nyene ni wabibazwa, ariko murazi yuko bifise amanota make cyane kuko ubutare bushotse hanze ntibugaruka, aho amahera baca bagovya. Ivyo bintu bishika gute? Kubera ko ivyo bintu biguma bivugwa kandi bikaguma bibandanya. Hariho akagwi k'abantu bafise ingufu apana bari bo bose, ibi bintu bariko barabikamisha, tuvugisha ukuri kuko biba vyaratoye umuti. Bane ba mama mumenye yuko ari ingorane ikomeye cyane. Urumva n'ibishotse mu makungu ndabakarorero ibintu bijanye n'inzahabu cyane ubundi butare bishotse mu makungu amafaranga ntagaruka. Mwese murabizi abatware birirwa baridoga bavuga ko amafaranga atagaruka. Nayaje ngaha kubera wa mwina no kuyikunda aca yigira kuri marché noir. None yumvire nk'uko dolari kuri marché noir, marché officiel ibihumbi bitatu hafi, mugabo marché noir rigeze hafi ku bihumbi 8. None kandi igihugu gifise inzego, dufise iperereza, dufise igipolisi, dufise administration, twebwe abanyagihugu turahari. None bipfira ibi bintu. Bo reka ngarukirize ngaha uno munsi. Narabwiye yuko nzogira konkiriziyo y'icokogwa maze guhetura ubushikiranganje bwose mu ntumbero yo kuraba ya manota 85 leta yiha iyo yavuye. Mwumvise ibintu nk'ibi mu bushikiranganje bw'ubutare n'agataka n'amasoko ntanganguvu. Aha vy'ukuri ubushikiranganje bworonka amanota ngahe? Nimba wumvirije iki cigwa idonido, ubushikiranganje wo buha amanota ngahe kwijana? Voilà, uza guca rero kumbure bivanye n'amanota ubuhaye ubona uti ya manota 85 ya distinction leta yatanga canke yereka abashinga amateka. Muri ubushikiranganje hoho mfise amakenga menshi cyane ko ayo manota atavuyeyo. Kumbure reka duce mu bundi bushikiranganje turabe ko ayo manota ariyo yoba yaravuye. Voilà, tumaze kubereka ubushikiranganje bw'indero, ubushikiranganje bw'inyubaka za leta, ubushikiranganje bw'ubudandaji, ubushikiranganje bw'ubutungane. Uno munsi no bushikiranganje bw'ubutare n'agataka. Mu nyuma turaza gukubitira mu bushikiranganje bw'uburimyi n'ubworozi. Ntimwibagire kugira subscribe nama nabivuze. Reka rero twibandanirize gwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu icura ry'abarundi bose turamuhaye kaze.